الفاتحة. حاضر الإسلام الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. أبدأ بسم الله الرحمن الرحيم. أبدأ بسم الله والرحمن وبالرحيم دائم الإحسان فالحمد لله القديم الأول قبل تحولي ثم الصلاة والسلام سرمدا على النبي خير من قد وحد واليه صحبه ومن تبع سبيل دين الحق غير مبتدع. وبعد فاعلم بوجوب المعرفة من واجب لله 20 صفة موجود قديم باقي مخالف للخلق بالإطلاق وقائم غني وواحد وحي قدير مريد عالي بكل شيء سميع البصير فالمتكلم له صفات 7 تنتظم فقدرة إرادة سمع بصر حياة العلم الكلام استمر فجائز بفضله وعدله ترك لكل ممكن كفعله أرسل أنبياء ذوي بطان بالصدق والتبليغ والأمانة وجائز في حقهم من عرض بغير نقص كخفيف المرض عصمتهم كسائر الملائكة واجبة وفضل الملائكة فالمستحيل ضد كل واجب ففضل 50 بحكم واجب تحصيل 25 لازم كل مكلف أو واغتنمهم آدم إدريس نوح هود مع صالح وإبراهيم كل متبع لوط وإسماعيل وإسحاق كذا يعقوب يوسف يبعتذا شعيب هارون وموسى واليساع ذو الكفل داود سليمان تبع إلياس يونس زكريا يحيى عيسى وطه خاتم من دعي عليهم الصلاة والسلام وآلهم ما دامت الأيام والملك الذي بلا أب وأم عشر منهم جبريل ميكال إسرافيل عزرائيل منكر نكير وراقب وكذا عتيد مالك ورضوان وتزى 4 من كتب تفصيلها توراة موسى بالهدى تنزيلها زبور داود وإنجيل على عيسى وفرقان على الملا وصحف الخليل والكليم فيها كلام الحكم العليم وكل ما أتى برسول فحقه تسليم والقبول إيماننا بيوم آخر وجب كل ما كان به من العجاب خاتمة بذكر باقي الواجبين نبينا محمدا قد أرسل للعالمين رحمة وفضلا أبوه عبد الله عبد المطلب هاشما عبد نبي ينتسب آمينة الذرية أرض عنه
حليمة سعدية مولده بمكة الأمينة وفاته بطيبة مدينة أتم قبل الوحي 40 وعمره قد جاوز 60 و7 أولاده فمنهم 3 من الذكر تبهم قسيم عبد الله وهو طيب وطاهر بذين ذا يلقب ومن سوريا فأمه مرية القبطية وغير إبراهيم من خديجة هم 6 فخذ بهم وليجا و4 من الإناث تذكر الجميع يذكر فاطمة زهراء بعلها علي وابناهم سلطان فضلهم جلي فزينب وبعدها رقية وأم كلثوم زكت رضية عن 9 نسوة وفاة المصطفى خيرنا فاخترنا النبي المقتفى عائشة وحفصة وسودة صفية ميمونة ورملة هند وزينب كذا جويرية للمؤمنين أمهات مرضية حمزة عمه عمات صبية ذات اعتزاء وقبل هجرة النبي الإسراء بقدس يدرى وبعد إسراء عراج للسماء حتى رأى النبي ربا كلم من غير كيف وانحصار وافترض عليه 5 بعد 50 فرد وبلغ الأمة بالإسراء وفرد 5 بلا افتراء قد فاز صديق بتصديق له العرج صدق وفاله وهذه عقيدة مختصرة العظم سهلة ويسرى نظيم تلك أحمد المرزوق ينتمي لصادق المصدوق والحمد لله وصلى سلم على النبي خير من قد علم وصحبه وكل مرشد وكل من بخير يقتدي وأسأل الكريم إخلاص العمل ونفع كل من بها قد اشتغل أبيات وميز بعد الجمل تاريخها لحي غر جمل سميتها عقيدة العوام من واجب في الدين بتمام وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الفاتحة على سيدنا زرد وبين السامي ولحظ النبي صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسي السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما العلي العظيم. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه المؤمنون كل آمن بالله
وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا إليك المصير لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت عليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا وأخطأنا ربنا لا تحمل علينا إصرا كما حملت على الذين من قبلنا ربنا لا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا وانصرنا على القوم الكافرين لا إله إلا الله لا شريك له له ملك الحمد وعلى كل شيء قدير لا إله إلا الله لا شريك له له ملك الحمد وعلى كل شيء قدير لا إله إلا الله لا شريك له له ملك الحمد يحيي وعلى كل شيء قدير سبحان الله الحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله الحمد لله والله أكبر سبحان الله الحمد لله لا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله بحمده سبحان الله العظيم سبحان الله بحمده سبحان الله العظيم سبحان الله بحمده الله العظيم ربنا اغفر لنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ربنا اغفر لنا وتب علينا أنت التواب الرحيم ربنا اغفر لنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم اللهم صل على محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على محمد اللهم صل عليه وسلم أعوذ بكلمات الله التامة من شر ما خلق أعوذ بكلمات الله التامة من شر ما خلق أعوذ بكلمات الله التامة من شر ما خلق بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء بالأرض ولا في السماء وهو السميع العليم بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء بالأرض ولا في السماء وهو السميع العليم بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء بالأرض ولا في السماء وهو السميع العليم رضينا بالله ربا بالإسلام دينا بمحمد نبيا رضينا بالله ربا بالإسلام دينا بمحمد نبيا رضينا بالله ربا بالإسلام دينا بمحمد نبيا بسم الله والحمد لله والخير والشر بمشيئة الله بسم الله والحمد لله والخير والشر بمشيئة الله بسم الله والحمد لله والخير والشر بمشيئة الله آمنا بالله واليوم الآخر تبنا إلى الله باطنا وظاهر آمنا بالله واليوم الآخر تبنا إلى الله باطنا وظاهر آمنا بالله واليوم الآخر تبنا إلى الله باطنا وظاهر يا ربنا واعف عنا وامحو الذي كان منا يا ربنا واعف عنا وامحو الذي كان منا يا ربنا واعف عنا وامحو الذي كان منا يا ذا الجلال والإكرام الإسلام يا ذا الجلال والإكرام أمتنا على دين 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 الإسلام يا قوي يا متين اكفي شر الظالمين يا قوي يا متين اكفي شر الظالمين يا قوي يا متين اكفي شر الظالمين أصلح الله أمور المسلمين صرف الله شر المؤذين أصلح الله أمور المسلمين صرف الله شر المؤذين أصلح الله أمور المسلمين صرف الله شر المؤذين يا علي يا كبير يا عليم يا قدير يا سميع يا بصير يا لطيف يا خبير يا علي يا كبير يا سميع يا بصير يا لطيف يا خبير يا علي يا كبير يا عليم يا قدير يا بصير يا لطيف يا خبير يا فارج الهم يا كاشف الغم يا من لعبده يغفر ويرحم يا فارج الهم يا كاشف الغم
يا من لعبده يغفر ويرحم يا فارج الهم يا كاشف الغم يا من لعبده يغفر ويرحم أستغفر الله رب البرايا أستغفر الله من الخطايا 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 لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إلا الله لا إله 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 إلا الله إله إلا الله لا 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 إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم وشرف وكرم ومجد وعظم ورضي الله تعالى عن البيت المطهرين وأصحاب الأكرمين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق من شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد من شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي في صدور الناس من الجنة والناس ويتقسم أعين شفينا رسول محمد عبد الله وصبي أزواج وجهة يغلظ بالجنة وعلى بسمان نور وعلى من الدنيا والآخرة ويجعلنا من حسبهم ويرزقنا محمد ويتوفنا على ملتهم ويصلنا في زمرتهم ثم البدر الرجال الفقير مقدم محمد يعني ما عليه وسلم برعي وذلك علم أجمعنا الله يغفر لهم ويرحم ويغني درجتهم في الجنة وينفعنا بالسر من نور وعلى من في الدنيا والآخرة ثم البدر الرجال وحبيبنا ومدد نصيب رد قبل أسر الحبيب عبد الله بن علي على أحد وسلم برعي وذلك علم أجمعنا الله يغفر لهم ويرحم ويغني درجتهم في الجنة وينفعنا بالسر من نور وعلى من في الدنيا والآخرة ثم البدر إلى الروح الأمر والسلم ولمد الرسل من الروح والدينا وشيخنا ومعلمنا وذلك علينا أجمعين إلى الروح وليذهبن من المسلمين والمؤمنين من الموت اللهم يرحمه رضا في الجنة يمغنا بسلم أنوار معلم في الدنيا والآخرة ثم البدء بالقبول وتمام كل سر مامور صلى زين الله في الدنيا والآخرة تابعنا لكل شر جلب لك لنا ولوالدنا لأحبابنا ومشايخنا في الدين والعافية والعافية وعلى نية أن الله ينور قلوبنا وقالب لمن أحدث والعفو والبدع على دين الإسلام لا محنان ولا امتحان بجسد وللعنة ولكل صالح على حضرة النبي صلى الله عليه وآله وسلم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار يا عالم السر منا لا تهدك ستر عنا وعافنا واعف عنا وكن لنا حيث كنا
عالم السر منا لا تهتك الستر عنا وعافنا واعف عنا وكن لنا حيث كنا يا عالم السر منا لا تهتك الستر عنا عافنا واعف عنا وكن لنا حيث كنا يا الله بها يا الله بها الله بحسن الخاتمة يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة يا لطيفا لم يزل لطفنا بما نزل إنك لطيف لم تزل لطفنا والمسلمين يا لطيفا لم يزل لطفنا بما نزل إنك لطيف لم تزل لطفنا والمسلمين يا لطيف لم يزل بنا بما نزل إنك لطيف لم تزل بنا والمسلمين بلغ رسول الله من عبد الله وصحبه من ولا من جميع أولياء إلى وصفه إلى خلص ورسلنا خرج لكم وسلم فاطمة الزهراء بن الحسن الحسن سيدنا وسلم جل وسلم ورحيم أن الله يريد درجات من الجنة وينفع النبي ويؤمن بنا ويسلم أنوارهم ويريد علينا ورحمنا ورجلنا من بركاتهم ويقبل ولم يلحقنا بخير وعافية وأمن وسعادة ومعونة وبركة وأن الله يرزقنا يبرم رزق الأشباه والأرواح من غير شقنا ولا طير ولا ناصب ولا تعب ولا تبعتنا الله ينصب ولا يحفظنا بجميعنا في دين الدنيا والآخرة فالله يشفينا جميعا مرضانا من الأمراض والأسقام شفاء عاجلا يغلب هذا سقما وأن الله يبلغنا سر الحرمين لفضيلة النسكين والله يجعلنا على بدء معنا جماعتنا مؤمن المسلمين المسلمين المستقيمين على المعاصي والمخالفات وأن الله حاجتنا وينشر لنا أمورنا وأمور الدنيا والآخرة ويهون علينا على سكرة الموت يختم الله بحسن خاتمة بشفاعة سيدنا مولانا محمد صلى الله عليه وسلم خير البرية بحرمة سيدنا خديجة صاحبة الكرم والاستقامة شيء لله لنا ولهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي شرف هذا الوجود ببعثة أكرم نبي وعز مولود سيدنا ومولانا محمد النبي المقدس المحمود ذي الشفاعة العظمى والحوض المورود وانصر الفضائل المشهود وكريم الأمهات والآباء والجدود والصلاة والسلام على سيد السادات كامل الشمائل والصفات وعلى آله وذرياته وتابعيه من أهل ملته وسيدتنا خديجة التي تشرفت بعشرته وصحبته وفازت بخدمته وشهدت يوم بعثته وقامت بتأييده في دعوته ومؤازرته ونصرته. أما بعد فهذه نفحة نبوية وفيوضات ربانية جرى بها القلم في بعض مناقب سيدة خديجة أم المؤمنين أعاد الله تعالى علينا وذرياتنا والحاضرين من بركاتها ومدنا وإياهم بأسرارها ونفحاتها آمين اللهم آمين يا رب العالمين. Halaman 29. ومن خصائصها الشريفة ومناقبها المنيفة أن كل أولاده عليه السلام منها إلا سيدنا إبراهيم عليه السلام فلم يتكون عنها بل عن مارية القبطية التي أهداها له مقوقس مصر والإسكندرية وقد ولد لخير البرية 6 من الذرية الأول القاسم وهو أكبر الأولاد وبه كان صلى الله
الله عليه وسلم يتكنى بين العباد، وهو أول من مات من ولده ودفن في بقد الأقوال بمكة بلده، والثاني عبد الله ويقال له الطاهر والطيب لأنه ولد في الإسلام ومات صغيرا بالبلاد الحرام، والثالثة زينب وهي أكبر بناته وقد ولدت قبل بعثته، وتزوجها أبو العاص بن الربيع، وكان إسلامها وهجرتها قبل إسلامه وهجرته، وتوفيت في أول عام 8 من هجرة المصطفى، ودفنت في جنة البقيع، وكبرها هناك لا يخفى. والرابعة رقية، والخامسة أم كلثوم، وقد كانتا تحت ولدي أبي لهب الشقي المحروم. لما نزلت تبت يدا أبي لهب غضب أبوهما أشد الغضب، وقال لوالديه راسي من راسكما حرام إن لم تفارق ابنتي محمد صاحب هذا الكلام، يقصد بذلك إيذاءه عليه الصلاة والسلام، ففارقهما قبل الدخول عليهما ولم يصلا بفضل الله إليهما، فكان ذلك كرامة إلهية لهما. وقد تزوجت رقية بسيدنا عثمان بن عفان، وهاجرت معه إلى الحبشة برارا بالإيمان، ثم رجعت وهاجرت معه إلى مدينة الشفيع، وماتت عنده في جنة البقيع، ثم تزوج بعدها أختها وهي أم كلثوم، وماتت عنده أيضا، وقبرها بالبقيع معلوم، فيكون قد تزوج من بنات النبي 2، ولذلك اشتهر بين الأنام بذي النورين. ولو كانت هناك ثالثة لمن بها عليه سيد الكونين. والسادسة فاطمة الغراء المعروفة بالبتول والزهراء، أم الحسن والحسين أهل الرضا، وزوج الإمام علي المرتضى الذي أحسن عشرتها وأخلص لها حبها، ولم يتزوج عليها حتى قضت عنده نحبها. وكانت وفاتها سنة 11 من الهجرة النبوية بعد أن عمرت 30 سنة قمرية، ودفنت بالبقيع على الأصح الأقوال المروية. وقيل دفنت ببيتها الذي بجانب الحجرة النبوية، وهو في المسجد الآن، وليس بذلك رواية مرضية. وبهذا تعلم أن بناته دخلن في الإسلام وهاجرن معه إلى المدينة من البلد الحرام، وهؤلاء جملة أولادي منها رضي الله عنهم أجمعين، وحشرنا في زمرتهم مع رسول رب العالمين آمين. اللهم انشر نفحات الرضوان عليها، وامدنا بالأسرار التي أودعتها لديها. لا إله إلا الله محمد رسول الله. سيدتنا خديجة ولية الله رضي الله عنها، اللهم صل وسلم على زوجها الأمين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Halaman 38 doa. وحيث تشربت الأسماع بذكر أخبارها وبيان فضائلها ونشر آثارها، حسن منا أن نختم ذلك بالدعاء متوجهين إلى الله رب العالمين، قاصدين مخلصين قائلين الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.
أجمعين. اللهم كما مننت على سيدة خديجة بتمام التصديق والإيمان بنبيك سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم فمن علينا بذلك يا قديم الإحسان. فكما تفضلت عليها بتعظيم حرمته وحفظ عهده وذمته ونصر حزبه ودعوته ومتابعة سبيله وسنته وتأييد كلمته وحجته وتفضل علينا بذلك واكتب لنا من ذلك الحظ الأوفار والنصيب الأكبر ووفقنا للاستمساك بسنته ولزوم ملته حتى نموت عليها وعشرنا بزمرته وتحت لوائه واجعلنا من رفقائه وأوردنا حوضه واسقنا بكاسه وانفعنا بمحبته وتب علينا واحفظنا من جميع البلاء والبلواء والفتن ما ظهر منها وما بطن واغفر لنا ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. يا واهب العطايا اغفر لنا الخطايا بأشرف البرايا وأمنا خديجة بأشرف البرايا يا أم للبتول بشراك باتصالي بأشرف البارية بشرى بجنة عالية بشرى لك البشارة ليا بشراك بالآمين فأنت بالآمن تعطى بالآمن دنيا وأخروية تعطى بالآمن دنيا وأخروية قد فزت بسلامي من ربنا الرحيم وجنة النعيم يا وجنة النعيم بغربة بهية غربتها عظيمة من قاصب كريمة دار بها كرامة بشراك بالعطية دار بها كرامة عطية يا أفضل النساء حقا بلا امتراء كم لك من سنائي وربنا راضيا كم لك من سنائي وربنا راضيا وكم لك الآيات ما يعصيها مددي بيضاء بلا سواد
تسقو بها ساقيا بيضاء بلا سواد تسقو بها ساقيا آمنت بالبشير والناس بالكفر رزقت بالذرار تغضى بهم سانيا رزقت بالذرار تغضى بهم سانيا يا ربي فارضى عنها وأجزلا عطاها صل يا إلها على النبي وفيها وصل يا إلها فيها بسم الله الرحمن الرحيم صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم اللهم إني أعوذ بك من أن أشرك بك شيئا بنفع أو ضر ولو بعوضة ونملة وقملة وأكلة وشربة وأنا أعلم وأعتقد أن ذلك كله بك ومنك وأستغفرك لما لا أعلم وأنت أعلم به تبت لوجه الله الكريم من كل وصف ذميم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على الحبيب العالي العظيم سيدنا محمد الهادي صاحب الصراط المستقيم أستغفر الله الغفور الرحيم أستغفر الله غفور رحيم اللهم صل على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله يا الله يا الله يا الله يا الله يا الله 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 ياهو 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 هاهو لا وجود لغير الذات المنزهة عن الشبهات اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات وتقضي لنا بها جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها على درجات وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات رتب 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 الله لطيف بعبده ومن يشاء القوي العزيز الله لطيف بعبده ومن يشاء القوي العزيز الله
لطيفا بعباده يرزق من يشاء وهو القوي العزيز الله لطيفا بعباده يرزق من يشاء وهو القوي العزيز الله لطيفا بعباده يرزق من يشاء وهو القوي العزيز الله لطيفا بعباده يرزق من يشاء وهو القوي العزيز الله لطيفا بعباده يرزق من يشاء وهو القوي العزيز الله لطيفا بعباده يرزق من يشاء وهو القوي العزيز الله لطيفا بعباده يرزق من يشاء وهو القوي العزيز الله لطيفا بعباده يرزق من يشاء القوي العزيز الله لطيفا بعباده يرزق من يشاء وهو القوي العزيز اللهم يا لطيفا بخلقه يا عليما بخلقه يا خبيرا بخلقه الطف بنا يا لطيف يا عليم يا خبير اللهم يا لطيفا بخلقه يا عليما بخلقه يا خبيرا بخلقه الطف بنا يا لطيف يا عليم يا خبير اللهم يا لطيفا بخلقه يا عليما بخلقه يا خبيرا بخلقه الطف بنا يا لطيف يا عليم يا خبير لا اله الا الله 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 سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم اللهم بحق هذه الكلمة الطيبة وبحق من تلقاها من الروح الأمين الأكرم إذ نزل بها على قلب سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وبهذا سند تصل خصوصا إلى من له بالولاية قدم أسألك اللهم أن تثبتنا على طريقك الأقوام وأن تخرجنا بسلك المنعم عليهم من كل مكرم يا رب يا غوثا يا من له القضاء المحكم المبرم أن تجمعنا من بصدق إلينا إنتما في المجمع الخاص يوم حشر الأمم حتى نصير منه إلى الموقف وما منا من يتلعثم وامنحنا إذا حضر الأجل المحتم صحة الانتساب لكلمة التوحيد مع الشهود الأعظم وأن تتولى قبض أرواحنا كما توليت تعليما إذ كنا لا نعلم صلى الله تعالى وسلم على سيدنا محمد الشفيع فينا يوم المزدحم وعلى آله وصحبه ما قال واحد لا إله إلا الله ونطق بها وعاكم إذ هي الصراط الأقوم والحمد لله رب العالمين اللهم صل على سيدنا محمد نقطة دائرة الوجود وحقة أفلاك مراقي شهود ألف ذات ساري سرها في كل ذرة حياة العالم الذي جعل منه مبداه وإليه مقره ميم ملكك الذي لا يضاهى لديموميتك التي لا تتناهى من نظرته إن حضرة الحب فكان منصة لتجليات ذاتك وأبرزته بك من نارك فكان مرآة لجمالك الباهر بحضرة أسمائك وصفاتك شمس الكمال للمشرق نورها على جميع العوالم الذي كونت منه جميع المكونات فكل منها به قائم من أجلسته على بساط قربك وخصصته بأن كان صلى الله عليه وسلم مفتاح أكرم الواسطة بينك وبين عبادك وسلم الذي لا يرقى إلا به في مشاهد كمالاتك وعلى آله ينابيع الحقائق وأصحابه مصابيح الهدى لكل الخلائق صلاة منك عليه مقبولة بك منا لدي تليق بذاته تغمسنا بها بأنوار تجلياته تطهر بها قلوبنا وتقدس بها أسرارنا وترقي بها أرواحنا وتعمم بركاتها علينا ومشايخنا ووالدينا
علينا وإخواننا المؤمنين والمسلمين بسلام منك إلى يوم الدين مضروبة بألف صلاة وتسليم على السيد الأمين وآله وصحبه أجمعين ولك الحمد منك في كل وقت وحين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير الضالين آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله على كل حال ونعوذ بالله من حال أهل النار. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له صلاة تنجينا من الضلال. اللهم صل وسلم وبارك وكرم وعظم على سيدنا محمد نور الكمال وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الكمال. قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واهد قلبي بجاه النبي. دستور درسكم على سبيل النية بها عنكم فحشر فنادى فقال وإذا تتلى عليهم آيات الرحمن خروا سجدا وبكيا وبالفتح يا فتح حزل ذكرهما وبالعلم النبي يا علم قلوبنا اللهم سمع شهدنا باليقين يا قوي يا متين يا رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبجميع علومه وحشرنا بزمرته في الدارين آمين. Melanjutkan mutalaah kita kitab Sabilal Muhtadin karangan Datuk Kalampayan halaman 12. Faslun, pasal pada menyatakan air musta'mal. Jadi kemarin air sudah lewat, air mutlak, air musta'mal, air najis dan mudah najis. Sekarang bagian yang kedua, bahasan tentang air musta'mal. Air yang musta'mal itu yaitu air yang sudah terpakai pada taharah. Air musta'mal itu banyu yang sudah pernah terpakai pada basuh, basuci dan sebagainya, yang tiada dapat tiada daripadanya sama ada ia berdosa meninggalkan akan dia. Artinya bertaharah itu baik bersuci dari nang mandi wajib maupun bersuci nang mandi sunat. Bila banyu itu terpakai maka namanya banyunya itu musta'mal. Atau tiada seperti yang terpakai pada wudu yang fardu dan mandi yang fardu dan yang terpakai pada wudu kanak-kanak. Jadi walaupun wudunya nang wajib atau mandi nang wajib atau wudu kekanakan kagak wudu tetap baik juga bilanya sudah dipakainya berarti musta'mal juga ngarannya walaupun kekanak orangnya nang memakai banyu itu. Ada ia belum memayis sekalipun kakanaknya itu belum memayis itu bisa membedakan mana nang baik mana nang buruk. Misalnya kakanakan julungi duit lawan wadai, memilih mananya mau duit lawan wadai ya sama panglah. Nah duit lawan kertas nang lain duit. Nah memilih mananya ternyata mengambil duit. Nah berarti kakanak itu memayis dah ngarannya tahu di duit. Nah bila kada tahu di duit itu berarti belum memayis. Berapa umurnya? 1 tahun atau 2 tahun. Nah, kakanak nang itu nang memakai banyunya pas pakai tetap jasidin musta'mal juga ngarannya. Itu memayis ngarannya lah bisa membedakan nang baik lawan nang buruk. Antara roti lawan berapi memilih mananya. Bilanya mengambil berapi berarti belum memayis lagi, artinya bujur-bujur kada bakal. Nah tapi bila mengambil roti berarti bakalnya. Itu nanya mana di duit doang lah, atau duit sama pada duit hantang makan duit 100.000 lawan duit 1.000. Nah mengambil namanya belinya tahu di 100.000 itu olahan pada memayis lagi. Tahu di duit banyak.
Jadi sekalipun itu yang memakai wudhu, seperti yang diwudukan akan dia oleh walinya, artinya nang mewudukan itu atau abahnya atau siapakah. Nah, misalnya wudhunya itu karena tawaf atau wudhu dan sebagainya yang tiada berniat sekalipun. Dan yang terpakai pada membasuh kepala atau menyapukan dia, walaupun menyapu kepala sedikit, tapi terpakai penyandang itu tetap. Dan yang terpakai pada membasuh kaki bisa juga ganti daripada menyapu dia. Dan yang terpakai pada mandi mayit, nah bekas mandi orang mati ya juga mustakmal juga ngarannya. Dan yang terpakai pada mandi perempuan yang kafirah kitabiyah, bibiniannya be Islamnya atau kafir kitabi. Kafir kitabi ini kafir nang kada boleh dimusuhi. Orang ini model Kristen, tapi Kristennya itu sama mirip gawenya lawan kita, bedanya hanya Tuhan aja belain, kita Allahnya Allah. Nah itu kafir kita bingaran dan kada memusuhi. Nah daripada haid, nah orang kafir yang itunya mandi haid tetap najis apa mustakmal jadi pakainya, atau nipas bisa juga supaya halal ia bagi suaminya, lalunya mandi halal bagi suaminya, atau mandi haid tadi, atau tuannya yang Islam. Dan yang terpakai pada mandi perempuan yang gila, nah bibinian gila, mandinya gila itu ya kada bakal tadi nang gigilaan, nang gila lain gigilaan, menggigilaan tuh jujur gila. Ada kita ini gigilaan itu biasanya karena bulannya gila, bila katakan bulannya sehat atau gigilaan karena. Atau perempuan yang enggan daripada mandi, maka dimandikan akan dia oleh suaminya. Aneh. Perempuan yang enggan daripada mandi, maka dimandikan akan dia oleh suaminya atau tuannya yang Islam daripada haid atau nifas supaya halal. Ini kisahnya bibinian ini haid, indah digawe oleh lakinya. Padahal haidnya habis sudah, enggan dah mandi. Oh jangan lagi kan aku nama mandinya. Si bibina ini ungah benar. Haid habis sudah, mandi haid belum. Nah jangan lagi mandi lagi, indah jadinya. Nah laki ini mengarang laki bina haid seminggu dah, lainnya sudah, lalu indah, lalu dimandi oleh lakinya. Nah dia kan dipaksa ya supaya halal bagi suaminya itu. Nah maka air yang tersebut itu bakasnya itu kada suci juga, kecuali hilang tegahnya daripadanya. Umpama sembahyang sebab memakai air itu dan berpindahlah tegah itu kepada air itu, maka jika jadi daiblah air itu daripada mengangkat hadas dan menghilangkan najis, bandingannya sepada air usalah tatkala ada ia memberi bekas pada menyucikan tempat yang dibasuh, maka jadilah suci. Dan dengan syaratnya lagi yang akan datang kenyataannya. Adapun air yang terpakai pada taharah yang sunat seperti yang terpakai pada wudhu yang sunat dan mandi yang sunat, dan terpakai pada basuh yang kedua, yang ketiga pada wudhu atau mandi yang fardu, maka yaitu suci menyucikan juga. Nah misalnya kan kita wudhu itu kan 3 kali. Nang memustakmalkan itu basuhan yang pertama, nah basuhan yang kedua dan yang ketiga itu kada memustakmalkan. Nah ini di sini nah basuh yang kedua dan yang ketiga pada wudhu atau mandi fardu, yaitu suci menyucikan juga. Nang jadi permasalahan kita tuh, tahukah kita basuhan itu basuhan kedua atau ketiga? Misalnya kita wudhu kan 3 kali basuh muka, kita menganggap sudah sempurna musi ya, kada sempurna. Lalu ketika kita membasuh yang kedua, ujar kita yang kedua, mungkin menurut Allah Ta'ala itu yang pertama. Sebab siapa tahu basuhan yang pertama itu kada lilip. Nah kada lilip, lalu dengan basuhan kedua lalu lilip. Nah yang jadi hukum kita ini, andai basuhan pertama tuh yakin lilip, basuhan pertama, lalu basuhan kedua dikumpul
dia pangan dikumulakan banyak basuhan kedua tuh kada memustakmalakan karena basuh pekerjaan yang kedua itu hukumnya sunat. Nah ini di kitab Sabilal lah kalau pangulun madada lah kata. Nah jadi artinya air yang terpakai pada taharah yang sunat seperti yang terpakai pada wudhu yang sunat, cuma wudhunya tuh wudhu sunat lah, lain wudhu wajib. Kayak aja wudhu sunat kada pian kada hendak sembahyang kada lalu pian wudhu tuh wudhu sunat karenanya mun pian hendak sembahyang lalu pian wudhu nah ada namanya wudhu wajib. Arti wudhu wajib kada sah sembahyang pian bila kada bau wudhu. Nah ada nih pian wudhu biasa aja karena pian sudah jadi amalan, jadi kebiasaan. Bila imam mandi pasti wudhu, anak sembahyang gak ada karena ini emang kada hendak apa-apa. Pokoknya ketujuh bau wudhu. Nah itu wudhu sunat ngarannya. Nah wudhu nang sunat itu basuhan nang kedua dan nang ketiga itu disebut kada mustakmal. Yang terpakai pada basuhan kedua dan yang ketiga pada wudhu atau mandi yang fardu maka suci menyucikan dua. Nah, adapun air yang terpakai pada menghilangkan najis maka lagi akan datang pada babnya. Hari ini maghrib terlambat sedikit lah, ada beberapa lewat sedikit, jamnya 5:30 sudah detik. Kena akan dapat pulang lah. Kadalah karena hanya maghrib undur aja setengah jam, asar di jam 4 kan setengah jam, ayo aja santai aja kita. Kada lanjut lah. Nah, air yang mustakmal yang tiada menyucikan itu yaitu yang sedikit, yakni yang kurang daripada 2 kolah. Nah lagi yang sudah bercarai daripada badan banyu itu keluar pada awal terlepas kurang dari 2 kolah maka itu mustakmal. Adapun air yang banyak yaitu 2 kolah atau lebih maka itu menyucikan juga. Bilanya banyak menyucikan juga. Jika dihimpunkan air yang mustakmal yang sedikit maka sampai ia 2 kolah atau lebih maka air itu menyucikan juga karena kembali kuatnya pada sebab yang banyak. Pian ingatlah di masjid kita hari itu ada kalau kolam nang di belakang, ingatlah bari kolam. Nah luas kalau kolamnya tuh pernah lah pian bodoh di kolam situ. Soalnya kecuali generasi gadget gitu soal gadget artinya nanti anom nang kelahiran kepala 80 kira-kira masih menemui, tapi yang kelahiran 90 bisa ada tamu. Ada kolam bari di belakang masjid kita. Bodoh di kolam kalau nah berapa kali memakai, berapa puluh hikong boleh aja di situ dipakai. Kenapa? Karena banyunya lebih daripada 2 kolah. Nah kayak itu jadi boleh lah. Cuma ini jarang ada orang berkolam lagi lah, jarang ada orang berkolam, hanya bakaran aja. Nah itu boleh karenanya banyak kayak itu. Nah jadi betuyuk topang diberi di bawah anunya. Mbah bak umur nang kasih tujuh meluak sabalik orang keluar nggak seperti aja dibuang. Tapi dibuat iwak londo, iwak londo nama makanannya ya kalau bayar itu apa puyo kan, boleh, artinya boleh walaupun warnanya hijau karena nang hijau kan adalah lumut. Nah kadang nang dahak kumpul do kada lumut kan iwak yang memakan. Nah, dan jika jadi kurang ia kemudiannya daripada 2 kolah sebab diceraikan sekalipun seperti air yang kala najis apabila dihimpunkan ia maka sampai ia 2 kolah dan tiada berubah padanya maka itu tetap suci menyucikan juga. Nah atau tak bisa pian bodoh pian tanah banyak nukar nih sayang nih ditambah tidak nukar bang anggaplah pian di kota ada tenang bila bodoh pian tanah kumpulakan kena bodoh pian tanah kumpulakan udah pian hampir berapa tank banyak pian jadikan satu dalam drum. Nah walaupun sudah dipakai karena pian kumpulakan jadi satu
maka kembali menjadi air yang suci. Artinya walaupun mustakmal asalnya berpisah, namun jika dikumpulkan jasadin tetap menjadi air yang suci dengan syarat kadada berubah. Nah, demikian lagi air yang terpakai pada anggota selama belum bercerai daripadanya tiada dihukumkan atasnya dengan mustakmal selama lagi ada hajat kepadanya, maka yaitu menyucikan juga. Maka jika menyelam orang yang junub atau orang yang berhadas kecil ke dalam air yang sedikit, kemudian maka berniat ia mengangkatkan hadas besar atau hadas kecil, niscaya terangkatlah hadas besar dan daripada sekalian badannya. Nah, misalnya kolam halus kada sampai 2 kolah, cuma kolamnya ini panjang lah gitu. Nah, lalu pian mandi wajibnya ini berniat nawaitul ghusla li raf'il adasil akbari anjamil badani fardan ta'ala, bercabur langsung di kolam tuh. Cuma bercabur pian kada naik. Nah, walaupun kurang dari 2 kolah jastin selama kada bercerai, artinya kada angkat awaknya sampai penyelamat tenggelam makan kapunya biasa seikungan. Nah, anggaplah dalam jukung. Nah, itu menurut sini hukumnya sah, tapi sahnya bagi sang pian yang menyelam saja. Pian sudah keluar, orang yang kedua memakai kada sah lagi karena kurang daripada 2 kolah. Nah, ini ilmunya aja pengalah mau ditambah kada mungkin bang banyak sedikit enggak itu. Kada pun juga pian mandi di kolam halus tuh. Ini kalau pian ke hotel, ya di hotel itu ada pemandian nang kayak kolam tuh, nah halus tuh. Itu boleh tak terisi pakai menyelam situ niat mandi wajib. Nah itu boleh selama kada terpisah. Tapi bila pian tak pian bercampur berniat sudah, ternyata pian tak bersabun, ambil sabun ngalih keluar pada kolam, ambil sabun berbuat basah, nah kada sah lagi tuh. Kada sah lagi karena sudah terpisah dari badan air itu yang sedikit itu. Nah lalu menjadi mustakmal. Jika menyelam orang yang junub atau hadas kecil ke dalam air yang sedikit itu, kemudian berniat mengangkat hadas besar atau hadas kecil, niscaya terangkatlah hadas besarnya daripada segala badannya pada masalah yang pertama, maka hasillah mandinya juga. Nah, dan terangkatlah juga kalau dia hadas kecil, terangkatlah juga hadas kecil pada anggota wudunya pada masalah yang kedua, dan hasillah baginya wudu juga. Misalnya berniat wudu pakai itu. Jadi intinya jangan terpisah. Sesekali bisa ya ngamalkan kayak itu ya. Ada bisi drum tatak 2. Apa aja banyak mengamalkan ilmu. Sesekali boleh. Semakala Allah Subhanahu wa taala. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allif rahimahullah taala wa nafa'ana bihi bi jami' ulumihi wa syarana bi zumurati fid dharain amin. Amalan yang kelima lah, itu sudah tulisakan yang pertemuan yang lalu, yang diandak di rumah di muka pintu. Bismillah ala nafsi wa mali wa dini, Allahumma raddini biqada'i wa barik li fi ma qaddarta li hatta la uhibba ta'jila ma akharta wa la ta'khira ma ajalta. Keluar dari rumah. Nah itu berlebihan hendak keluar rumah itu disini supaya nanggar rezeki itu mengalir aja. Hendak berusaha itu nak punya hendak berusaha menhendak pintul kadagin kalau dibaca punya keluar rumah hendak berusaha, nah hendak kepahumaan, nah hendak ke sekolahan, nah hendak ke kabun, nah hendak syuting, nah hendak apa-apanya bila keluar dari rumah niatnya bercari. Kalau dari rumah baca itu Bismillah ala nafsi wa mali wa dini,
Allahumma raddini biqada'i wa barik li fima qaddarta li hatta la uhibba ta'jila ma akharta wa la ta'khira ma ajalta. Menibin hafal kadang alih bila kada hafal andal di kalawang, makanya ulun lahkan dua jadi kau dipotong andal di lawang, di dalam jangan di luar kelihatan orang di dalam hendak keluar di kalawang kan. Nah baca itu nang laki kan nang bini kah, walaupun laki pian kada belajar juga pian melajari. Nah pian malah melajari itu. Nah itu bacaannya lah. Kemudian amalan yang kelima, membaca doa Nabi Adam alaihissalam. Nah itu ada yang di bawahnya tuh doa Nabi Adam. Itu doa Nabi Adam. Al-Imam Tabrani telah menyebutkan periwayatnya hadis dalam kitab Al-Awsat daripada Sayyidah Aisyah radhiyallahu anha daripada baginda Nabi, ia bersabda, "Lamma ahbatallahu Adam ila al-arqama wa ja'al Ka'bah fa shalla rak'atain fa alhamallahu hadha du'a. Allahumma innaka ta'lamu sirri wa 'alaniyati faqbal ma'zirati wa ta'lamu ma bi nafsi faghfir li dhunubi. Allahumma inni as'aluka imanan yubashiru qalbi wa yaqinan sadiqan hatta a'lama annahu la yusibuni illa ma katabta li wa raddini bima qadaita li." Hingga situ. Itu yang bagus dibaca setelah sembahyang sunat. Sunat apakah? Bagus sekompol beri menjelaskan oleh ingat waktu belajar jam 2 kami bahari sekompol itu ada banyak muridnya di jam 2 punya situ bila sembahyang sunat doanya baca itu. Sunat apakah? Misalnya qabliyah zuhur, ba'diyah zuhur, sebelum asar, sebelum maghrib, sebelum isya, sesudah isya, atau sunat biasa terima berwudu setelah baca wudu tambah itu. Allahumma innaka ta'lamu sirri wa 'alaniyati. Itu supaya menenangkan jiwa kita, supaya kita tuh ridha dengan apa yang ditakdirkan Allah Ta'ala, supaya kita tuh jangan pusing apa yang terjadi di hadapan kita. Kita ini kan banyak ujian, banyak masalah, banyak godaan membuat kita tuh galau, supaya kita tuh jangan galau. Di situ dengan rancang membaca doa ini dengan sendirinya batin kita itu akan tenang. Diberi Tuhan penyakit ini sabar kita. Makanya di situ ada doa waraddini bima qadaita li, ya Allah berilah ulun ridha apa yang kau takdirkan bagiku. Itu denah laki bebini ridha juga ya ridha juga bebini lawan seorang ya kalau adanya lapang aja laki nang kayak apa sifat laki ya kalau sabar ya kita ya kalau Mbah Siti Asia istri Fir'aun besi laki nang mengaku jadi Tuhan sabar Siti ya kan. Jangan nurut di Siti Khadijah berarti Nabi Muhammad nyaman benar. Ya kalaunya tipe wanita itu macam-macam. Ada nang tipe Siti Maryam menjanda sepanjang Siti anak seikong. Ya kalau itu kan tipe Siti Maryam. Sabar kita Pak. Itulah supaya batin kita itu selalu ridha apa yang ditakdirkan oleh Allah Ta'ala. Nah jadi itu bacaannya sudah menuliskan berdahulu sebelum dibacalah nang adalah lembarannya dana. Maka Allah Ta'ala Allah mewahyukan kepada Nabi Adam, ya Adam ini qad qabiltu taubataka, jar Allah Ta'ala, ya Adam aku terima taubat engkau, wa ghafartu laka dzambaka, aku ampuni dosa-dosa engkau, wala yad'uwani ahadun bihadza du'a, tidak akan berdoa kepada oleh seseorang siapapun dengan doa ini illa ghafartu lahu dzambahu, melainkan aku ampuni dosanya. Jadi sebesar dosa apa aja kita kenalnya dengan doa ini dosa kita itu diampuni oleh Allah Ta'ala. Wa kafaituhul hamma min amrihi, aku cukupkan nang membuat dia gelisah. Kita tuh kadang-kadang perlu ini perlu itu, aku cukupkan ya Allah, punya aku hadirkan dengan caraku kata Allah. Wa zajartu anhu syaitan, dan aku jauhkan daripada syaitan.
wa anjaztu lahu min wara'i kulli tajirin wa aqbalat ilaihi dunya za'imatan illam yurdiha. Dan Allah sesungguhnya aku hindarkan dari gangguan setan dan aku luluskan baginya di belakang setiap pedagang-pedagang, dan dunia akan menghadapnya serta akan tunduk. Nah, dunia tunduk di sisi lawan kita sekalipun ia tidak menghendakinya. Intinya walaupun kita kada hendak basarah dunia itu tenang, kita kada hendak berhumah, datang aja ini lawan kita, padahal kita kada berhumah. Orang kada berhumah itu kan kayak kada hendak benih kalau kada berhumah datang apa benih ke rumah. Nah kayak itu tenang, kada hendak iwak munjun kada datang orang dari iwak aman jel iwak aja datang dari iwak. Nah artinya dunia itu walaupun kita kada hendak disini akan datang kepada kita. Mudah-mudahan kita kau mengamalkanlah. Berkatan amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Ada pertanyaan dua yang masuk ke redaksi. Pertanyaan yang pertama adalah, Assalamualaikum, ulun nak bertakun masalah ridha. Jadi ulun ni bisi kawan, kami bisa berbahasan tentang agama kayak itu nah jadi. Terus ini menyambat ke ini, kita hidup itu jangan berniat yang lain-lain selain mendapat ridha Allah. Bujur, sekalipun masuk neraka, yang penting Allah ridha. Bujurlah Pak kayak itu ridha sekalipun masuk neraka. Memang kita hidup ini mencari ridha Allah. Biar ada kalau bisa anak, lalu anak itu pian sayangi, pian ridha kadalan anak pian tu dikibit anak kah, dijawab anak kah, kadang-kadang anak nyaring pada kita, sakit ke hati kita, sakit artinya inya maksiat lawan kita, tapi kita ridha lawan anak ridha kalau pian anak tak pukul pian anak kada lebih mari atau pian kurung aja di kamar kada, atau apalagi pian siksa kah kada. Artinya walaupun anak itu maksiat lawan kita, tapi kita ridha dengan anak, maka kesalahan anak itu kita maafkan. Jadi bahasanya memang hidup kita itu harus mencari ridha Allah Ta'ala. Bunyinya sekalipun kita masuk neraka, artinya mun Allah Ta'ala ridha, kada mungkin Allah memasukkan ke dalam neraka kayak itu kan. Andai dimasukkan ke neraka juga, neraka kada memakan. Kenapa? Karena Allah ridha. Siapa contohnya? Nabiullah Idris alaihissalam. Nabiullah Idris disuruh Allah Ta'ala berjalan ke neraka, ilangi jar Allah Ta'ala hai Nabi Idris ke dalam neraka. Disuruh keduanya neraka diilangi, surga diilangi. Pertama nampaknya ada di jangkau neraka ada loh, sampai di neraka hanya di muka pahit panasnya, cuma karena Allah Ta'ala masuk. Tapi apa yang terjadi sampai ke dalam neraka, Nabi Idris ini kada kepanasan melihat orang yang disiksa itu kuciakan, tapi sidinnya kada kepanasan, kada apalagi hancur. Kenapa? Karena Allah ridha. Ampunnya ridha, ampunnya menyuruh masuk. Karena ampunnya menyuruh masuk, walaupun itu tempat siksaan, tapi kita kada merasakan disiksa karena Allah Ta'ala ridha. Nah itu nang menyata. Artinya sekalipun dimasukkan ke neraka, tetap kita ridha. Artinya walaupun neraka kita kada merasa disiksa di neraka. Nabiullah Ibrahim, Nabi Ibrahim kan disiksa oleh Raja Namrud, dibakar dengan api. Panas kada? Panas segulung itu kan anunya, kayunya. Karena Allah ridha dengan Nabi Ibrahim, ketika api menyala, hangit Nabi Ibrahim kada. Ya narukuni bardau wa salaman ala Ibrahim, selamat Nabi Ibrahim. Nah karena Allah ridha. Nah jadi intinya kita memang kita hidupnya harus ridha.
Cuma jangan disabar sekalipun masuk neraka. Mudahan jangan masuk neraka. Andai masuk neraka, tetapi kita ridho dan mencari ridha Allah, maka kita akan selamat. Artinya bujur aja pendapat orang mangkai itu toh. Bujur aja, ada salah. Memang kita disuruh mencari ridha. Karena di Al-Quran, radhiyallahu anhum wa radu an. Allah ridha dengan dia, kita ridha dengan Allah. Amal kita ridha dengan Allah, nyaman. Belum tentu Allah ridha, tapi kalau Allah ridha dengan kita itu nyaman. Nah, jadi kita berusaha mencari ridhanya Allah. Nah, dan mudahan kawan dimengerti si penanya lah. Yang kedua, 4 tahun mun orang datang bulan kayak Pak tuh ke majelis bolehlah membaca juga. Nanti baca apanya dulu. Membaca amalan boleh, ada jangan masalah. Karena ke majelis kada apa-apa. Nah, kecuali majelisnya di dalam masjid. Majelisnya di dalam masjid, jangan ke masjid biar mendatang bulan. Jangan ke masjid, di luar aja. Nah, amunnya di rumah ada apa-apa, membaca amalan ada apa-apa. Ini amaliyah. Setiap yang jadi amaliyah walaupun ada ayat Al-Qur'annya boleh dibaca. Karena ayat Al-Quran itu memang hukum asal, bila kita junub, bila kita haid, kada boleh membaca Al-Quran. Hukum asalnya bujur. Tetapi bila sudah menjadi wiridan, menjadi amalan, menjadi kebiasaan, lalu menjadi boleh. Seperti pian membaca innalillah. Innalillah itu kan ayat Al-Quran. Kalau ada pengumuman jakau apa nih? Berita duka. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Padahal pian belum mandi junub lagi subuh. Subuh pengumuman. Ajak aja pang subuh jam 11 malam. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Padahal belum mandi tah. Ini mbah tuntong. Nah, tak baca pian mangin tah. Boleh, kenapa sudah menjadi kebiasaan. Nah, satu. Atau pian membaca alhamdulillah Quran juga kan. Berita gembira di HP, buka HP. Pian beruntung menjadi dapat 100 juta. Alhamdulillah. Tahu ucap alhamdulillah lah. Padahal belum mandi atau haid. Nah, boleh. Nah, termasuk wiridan ini. Saben minggu, saben setengah bulan pian membaca, sudah jadi wiridan. Jadi kada apa-apa, jadinya boleh aja. Nah, itu jawabannya. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberi manfaat kepada kita. Allah mengampuni segala dosa-dosa kita, dosa kedua orang tua kita, dosa guru-guru kita, dan Allah Subhanahu wa taala memulahkan rezeki yang halal lagi banyak lagi barakat, diselamatkan dari fitnah dunia dan fitnah akhirat. Wa ala hadhihi niyyah wa kullu shalihin hasanah bi nabi suratul Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم. Mumpung ingat sebelum baca salawat majelis setengah bulan akan datang kita undur karena setengah bulan akan datang tahun bayi awal bisa kumpul. Jadi seminggu, jadi bahalat 2 minggu. Insyaallah kita selajur bahawalan juga, bahawalan kumpul di majelis kita. Mungkin rasanya tanggal 20 kalau ada salah tak. Hari Sabtu tanggal 20 disekumpulkan tanggal 14. Ini kita tanggal 20 insyaallah. Mudah-mudahan kada ada raungan, ada raungan kita bisa diimbuakan besok. Insyaallah kita mutaba'ah guru sekumpul bahaulan sidin, makanannya nasi samin dan makanannya batalam. Walaupun giliran kain atau baju hirang ganti baju putih aja. Aturannya baju hirang kalau lah. Karena kita mahal abah guru, kita baju putih naden aja sawatai karing 20 hari. Nah, jadi baju putih kita nak. Jadi makannya batalam, jangan bawa kantongan lah. Kecuali kada tarlah, kita makan berjamaah mutabah baguru satalam 4 atau 5 kayak itu tanah.
orang umum hendak umpat silakan kada kalau bang aku aja hendak dolak aja gitu ya bukan majelis ya aku udah suatu dolak aja kada apa-apa 4 haulan barang dahulu kalau terbuka tempat ke majelis juga kaina nah itu aja demikian. Bismillahirrahmanirrahim. Innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabiy ya ayyuhalladzina amanu shallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma shalli wa sallim 'ala sayyidina Muhammadin sahibil busyra salatan tubashshiruna wa ahlana wa awladana wa jami'a masyayikhina ومعلمينا وطلبتنا وطالبتنا من يومنا هذا إلى يوم آخرة اللهم صل وسلم على سيدنا محمد صاحب البشرى مشايخنا ومعلمينا وطلبتنا إلى من يومنا إلى يوم اللهم صل وسلم على سيدنا محمد صاحب البشرى صلاة تبشرنا وأهلنا وأولادنا وجميع مشايخنا ومعلمينا وطلبتنا وطالبتنا من يومنا هذا إلى يوم مولانا يا مولانا يا سامع دعانا برحمتك يا ربي لا تقطع رجانا مولانا يا مولانا يا سامع دعانا بحرمة محمد بلغنا منانا إن أخطأنا أو خطب دهانا لا يكشف ضرنا مولانا إن أمر أعيانا أو دار هنانا لا نرجو من أتان إلا من مولانا في رجواك مولانا أشهرنا الأجبانا فأمن يا مولانا بفضلك لا تنسانا إلهي واحم حمانا ودمر من عادانا جد فضلا وإحسانا لأقصانا ودنانا رب اسمع شكوانا وأجب رب دعانا جمل وأجل مرعانا لا تخيب مسعانا مولانا يا بنا يا سامع دعانا بحرمة محمد تقبل دعانا ربنا بما علمتنا العلي ينفعنا
ونفر من الحاجة الحاجة إليه اللهم ارحمنا بأنت النبي عنا جبرا وزيدنا وزوبا استقر إنك على كل شيء قدير سبحانك اللهم وبحمدك أستغفرك وأتوب إليك اللهم زدنا علما ربي زدنا علما ربي يسر لي تعسر بتمام بالخير لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم صلى الله على سيدنا محمد النبي وصحبه وسلم الحمد لله رب العالمين صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد يا ربي صل وسلم تقبل الله منكم.